Let's get started everyone. Hello. สลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ Welcome to พูดอังกฤษแปลไทยบ้าง This is our live streaming. Today is today is Wednesday, the 16th February 2022, and this is the main topic that I am going to talk about. That is about Bangkok or Krung Thep Maha Nakhon. Well, many of you may have heard that already. What is happening in Thailand once again? Is it important to change the name, the English name of how we want other countries to call our capital of Thailand, capital city of Thailand, as Bangkok or Krung Thep Maha Nakhon? Well, I also will touch a little bit on the name of the international airport of Thailand, that is Suvarnabhumi or Suvarnabhumi or stuff like that. And that is a question that I still cannot get a satisfied answer. I want to understand if any of you know what is going, I mean the rational explanation why the written form is Suvarnabhumi but it should pronounce like Suvarnabhumi. Well, that is one thing that I want to understand. If you know something about that, please do share to us here, yeah? Okay, talk to me to all social media platforms of me, and with that ID name KruPeeBangL, the same one for all platforms. Talk to me right now during the live streaming. Well, the main concept is พูดอังกฤษแปลไทยบ้าง That is the main purpose of what we are going to do here. But the topic about Bangkok or Krung Thep Maha Nakhon here is not the most important thing. I just take something, just take one topic and then so that we have will be more focused on this kind of thing. Gracia, yeah, ครูจะไป No, I just got here. We just started. We have just started our live streaming. Oh yeah, wait. I think I will monitor the comment from my iPad really much better so that I don't have to get close to the camera. Otherwise, you will get scared of me because I will look a bit scary when I am too close to the camera like this. And I don't want to scare you anyways. Wait. I will on that one. Okay. All right. So now I can okay, I'll be able to monitor the comment from my iPad right now. All right. And if I need to write it, I will change to another screen. Okay, let's get started. All right. Bangkok กรุงเทพมหานครหลายคนได้ยินแล้วเนาะเรื่องประเด็นอันนี้เนาะ Which well is it important to do it now? For me, I don't think so. Well, go back before we go to this. Actually, I have a question which I also saw it from one post of what page? I don't remember what page. It's on Facebook. Hello teacher, I'm from Nakhon Sawan. Welcome Nakhon Sawan, Racha Habibi. Oh, I remember you. You were here before. Ben, the same person. Hello Ben. Okay. ไม่คุ้นสักทีว่า Okay then. Right, Suvarnabhumi. Yeah, there was someone. One of the I don't remember what page. He said that that page mentioned something like Suvarnabhumi. Should it be pronounced like Suvarnabhumi or Suvarnabhumi or stuff like that? Well, I really don't know, and I want to understand. And if you do understand, please do tell me as well. The spelling Suvarnabhumi is like BH boom boom. Yeah, the point is the last word, not the last word, the last sound boom. In Thai pronunciation, it should be pronounced like Suvarnabhumi. That is Thai. Suvarnabhumi. That is Thai. Hello, Snack so rich. Suvarnabhumi.
that is Thai pronunciation. But then when you spell it in English word, and then non-Thai speakers will pronounce it like Swanabhumi because of the way you spell it. So, in my opinion, yeah, if you know something, please tell me. Ben, I'm doing my home. Oh, you're doing my homework and watching this live streaming at the same time. Will you be able to focus on your homework? Is that good? If you think it's okay, okay, go for it. เหมือนคนไทยสมัยก่อนเขาต้องทับศัพท์คำ yes งงมากทั้งที่อ่านแล้วไม่ใช่ภูมิ yeah but as much as I know เท่าที่ครูเข้าใจเนาะก็คือว่าภูมิมาจากภูมิเหมือนภูมิศาสตร์ภูมิเขาเลยนะบูมีอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาษามลายูหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าภาษาไทยออกเสียงว่าสุวรรณภูมิโอเคเวลาภาษาไทยพูดว่าสุวรรณภูมิโอเค but when you spell it in English in Roman alphabets and then of course you will have to ask whether do you want foreigners to pronounce this word as Suvarnabhumi or Suvarnabhumi or Suvarnabhoom, stuff like that. If I am saying that based on communication purpose, that is the main thing, and that is what I think. It should be that way, but maybe I'm wrong. I don't know. I just sharing my ideas. Yeah. Wait. Samran Navikram, hello. You are from Buriram. Okay, we have someone from Nakhon Sawan. Yeah. Rachan from Nakhon Sawan. Yeah. And then Samran from Buriram. Okay, you remember me? Yes, I do. I do remember people who talk to me a lot. Ben is bad. What is bad? แน่จริงก็เปลี่ยนให้ครบชื่อเต็มเลยสิอย่าเลยคนไทยก็ลำบากแล้วเนี่ย Gracia like Phuket yeah right I don't understand that system Phuket I think it shouldn't spell like that maybe just Phuket yes it is and at the end of the day we can't really put we cannot translate or we cannot compare Latin alphabet what is that what do you call alphabet in English and Thai alphabet they don't match 100% so you don't really have to care it's like how it's going to spell like and but what I know is that สุวรรณภูมิเป็นชื่อที่ใช้เรียกดินแดนแถวนี้เอาง่ายๆคือเรียกบริเวณอาเซียนสุวรรณภูมิแปลว่าดินแดนแห่งทองว้าว okay good I did not know that สมัยก่อนน่าจะไม่ค่อยได้เรียน phonetic กันไหมไม่รู้ I don't know but the thing is that it doesn't matter whether you have learned it in what way but to me because we want to speak a language because we want the other people understand in what we want them to understand so why not just to simplify it make it easy for people to understand just spell it like Suvarnabhoom P-O-O-M Poom or P-U-M still okay Poom yeah but one thing that I know เบนบอกว่ามาจากภาษาสันสกฤตหรืออะไรนี่แหละจำไม่ค่อยได้okay but that's fine but in terms of we want to put that into practice we don't want to make it difficult for other people to misunderstood yeah right ไม่รู้นะถ้าเกิดว่าเราคิดเหมือนกันนะ one day ขออนุญาตอ่านสั้นๆแล้วกันนะอ่านหมดแล้วwho's that C Tech ใช่ไหมไม่อ่านจากนี้ละอ่านจากนี้แทนเหมือนเดิม okay fine what are the sources that we can improve our English from well the sources that you like because all people have different kinds of learning what is it this kind of learning way steps process you just choose what you feel like because I do believe that no fun no learn ถ้าไม่สนุกการเรียนรู้จะไม่เกิด Samran I am studying English okay yeah we all are studying or learning English fact okay it's like for example the alphabet th or the th sound or ph sound or p sound stuff like that we as Thai native speaker we are trying to
to be too exact with almost everything, which is not good. Sometimes it's like th in Thai language. For I think that is standard, but I don't understand why they make it that way. Samran, you like it? Okay, I don't know what you're talking about. You're like what? You're like the way of how it pronounced, like Bangkok, Krung Thep, what's it? Suvarnabhumi, like that. Please explain a little bit more. Okay, so what is it? Where was I? I'm talking, for example, in Thai language, th means tho thong. Okay, maybe I will make use of my iPad here. Th, that is what I understand. And T is is tho tahan. Facebook, I'm sorry, I will post the live streaming again, and then you will be able to see this very clear later. Yeah, if you want to see the screen in a normal way, please go to TikTok instead. I'm sorry for that. This is the best I can do, and I don't know how to improve it. Okay, and what about to tau? To tau should be spelled which alphabet, which letter should I use? I don't know. Yeah, that's not wrong. If you're gonna say Suvarnabhumi, Suvarnami, huh? Suvarnami ได้ด้วยเหรอ What about ต่อเต่า What it should be ต่อเต่า What it should be I don't know คือ it's like เราไม่จำเป็น I think we don't really need to make it th or t because when you use th it's a th or the it will never be like t it will never be that sound. So why make it difficult? If you want people to understand us easily, if there is a way, why don't you do that? I don't understand. Oh, thank you, Ode. FC, thank you. But you please don't say that. I feel เขินอะเขินไม่เอา Ode สวัสดีครับ Suvarnabhumi Okay, let's take Tokyo. Tokyo should be Thai. Yeah, you know what? Before this, okay, maybe 5 or 10 years ago, not many people know Thailand, so they just pronounce like Thailand. Well, if we look at one perspective. Well, yes, this is our name. It depends on us what I want you to pronounce. The correct way of how to pronounce it. You will have to learn from us. Well, that also not wrong. But why do we have to make it difficult? I don't understand. ทำไมต้องทำให้ยาก Since we have another way, make it easier. Why not? I really don't understand that. Gracia บอกว่า actually it can use the same T for those two sounds because English people have so ต่อเต่า you are talking about ต่อเต่า yeah ต่อเต่า we use T so and people will not get confused whether this is actually should pronounce like T or T yeah but yeah okay in case of ทอทหาร or ต่อเต่า because we have no sound ต่อเต่า sound in English so okay fine we just use t or t for ทอทหาร and ต่อเต่า the same that is okay for me because we don't know how to make it better because in reality because we don't really have that exact sound in English language so just go for t this that these those yes how can I pronounce your name is it Dove use English is that correct Taiwan Thailand yeah Taiwan Thailand yeah right but as a country it's still okay because this term Thailand we have been using this term long time ago like 100 years ago maybe that should be okay but for in case of Bangkok and Krung Thep Maha Nakhon why and if you want to pronounce like Nakhon the way of how you spell it Nakh should sound like corn
กรุงเทพมหานครไปขากเสลดก่อนไหม you know I don't understand that but what I understand one thing is that a lot of Thai people like to make it difficult while you have a better way an easier way they don't go for that for me it's too bad you got oh okay I got it ขอแชร์อุ้ยไม่ต้องขอครับแชร์ไปเลยฮะwell, in my opinion whatever that you see through internet system through the internet that means well people want it to be shared yeah ในเมื่อมันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วมันก็น่าจะแบบแชร์ได้เนาะถ้าเกิดไม่อยากให้คนแชร์ก็ไม่ต้องมาพูดในอินเทอร์เน็ตสิไปพูดในห้องปิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมI am just explaining Panda Phuket is Phuket yeah there are still some people from some countries they pronounce like Phuket and they don't understand why ทักษิณชินวัตรเมื่อก่อน before this people pronounce the last name of Thaksin as Shinawatra and later after a few weeks a few months so it's like CNN BBC news announcement they will have to learn how to pronounce this particular Thai name Chinawat not Chinawatra stuff like that well I know when you translate directly from another language there should be a way I understand that but that is a written form but in speaking well if these two ways can match each other it will make communication much better yeah we have so many things already in our lives that it's not like what it seems to be this thing it's just simple make it simple please photograph photographer Phuket okay yeah I think one thing is that if you want to use that letter which is not from us a Latin letter or alphabet it's in the format of English language we should take it in the way of how they use it that is what I think so that because why we're gonna write it in English is not for Thai people right so if it's for English speakers so should you write it in the way that make them understand easily right ใช่ไหม to make it more sense to make sense out of it ใช่ไหมคนไทยต้องการความอะไรอุ้ยอ่านเร็วๆเมื่อกี้คนไทยต้องการควายอุ้ย no ความ unique well one thing is that or maybe because we can't be unique in a smarter way so we just take something which you know but I don't think that's a good idea I don't think so Phi Island sounds very funny Phi Island สำเนียงน่ารัก thank you Amon yeah right okay I am short-sighted and the screen is so small sometimes I'll have to read it carefully we should write it as the way we pronounce it yeah I do agree with you what is the problem with those people who set this kind of rules I hate it I think we are the same kind of people I think you feel me and I think you agree with me yeah right yeah okay so that is Swanapum if I have some sort of power or if I am if I can be an authority who can make some changes I will change the way of how to spell Swanapum to Swanapum P-O-O-M Pum yeah that's it done and then people will get it easily people will understand it easily and then we can sell our country I mean we can promote our country much easier
Right, some Thai people are now wanting a unique identity that doesn't make sense with the real world today. Well, we want to do something. We want to be unique. That is not wrong. That should be because we are all unique in our own way. But well, if that thing it does something to do with other people as well, so we will have to consider other people in that scenario, in that kind of event of communicating to communication events, stuff like that. It's like because we are not going to write that for myself, for ourselves to read. If we are going to write something for other people to read, we should make it easy for other people as well. For example, the handwriting of some doctors, of some medical doctors เหมือนลายมือหมออะis it Amy I don't like when they tops up some words like บ้าน as บ้าน yeah บ้าน is house, why not just use house? Yeah, some situation is okay, some situation is not. I think it should be barn or barn. Oh, that is it will be read as ban. That is possible. I don't know. Hello สวัสดีครับน้องพิมพ์หอยหลอดที่นู่นฝนตกไหม Yeah, it just started raining just now. I can hear the rain because I closed the windows. เพิ่งตกครับเพิ่งตกราชบุรีตกปะRajabat is one thing. Rajabat Yala Rajabat University sounds weird. And when people pronounce it wrongly, and are you gonna laugh at them? And are you gonna blame them? If you are those people who will blame someone who pronounce it wrongly, I want to blame you. You will have to educate them how to read this word correctly. And the easiest one is that change the spelling to make it easier to read. That's it. Or otherwise, just write it in Thai and then ask them to learn how to read Thai. Maybe that'll be better. ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้เนาะใช่ไหมคะคือเข้าใจว่าหมอรีบแต่เขียนให้อ่านออกก็ได้ถูกต้องถ้าหมอทำงานอยู่บนภาวะความเป็นความตายของคนไข้ you should not be hurried ไม่ต้องรีบจะพูดว่าอะไรเรื่องหมอเมื่อกี้it's like okay for example in the case of a doctor when they write a prescription เหมือนอะไรนะที่สั่งยาใบสั่งยาthe doctors write for themselves or the doctors write that for pharmacists or for the patients if doctors will write for the patients or pharmacists doctors should write with nice handwriting. Yeah, this is what I really want to complain. Sometimes it's like บางคำhow are you yeah I am okay ตกสิครับตกเหมือนกันตกทั้งวันเลยเหรอจริงดิที่นี่เพิ่งตกเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ตกแต่ตกแป๊บเดียวhow can practice British accent imitate copy the accent the way of how to improve your accent is exactly the same way when you practice how to sing a song Ben บอกว่า in fact when I was young I didn't understand that Thai people call กรุงเทพreally why สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาใหม่โอเคเพิ่งเข้าใหม่ก็ต้องอ่านชื่อก่อนเผื่อจำได้มาไม่อยากเพ่งอย่างนี้เลยอ่ะMargarita okay your ID name sounds fun to read Panda เมื่อกี้อ่าน Panda เนาะบางทีเวลาพูดอะไรแบบตอนสดๆนี้อาจจะไม่รู้ตัวนะว่าแบบพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ย Panda เย้บางคำมาจากสันสกฤตเขาเลยต้องยึดตามนั้นก็ใช่ก็ไม่ผิดถ้าจะยึดตามสันสกฤตแต่ถ้ามันเป็นภาษาไทยไงแต่ก็คือจบได้แล้วใช่ปะพอจากสันสกฤตเป็นภาษาไทยจบตรงนั้นได้แล้วแต่เมื่อจะเอาภาษาไทยไปเป็นภาษาอังกฤษ
ยูก็ต้องเปลี่ยนตามคนที่จะอ่านสิวะยูไม่ได้เขียนให้ยูอ่านถูกปะถ้ายูเขียนเพื่อให้ยูอ่านเองอะokay fine there's no problem but if you want to write that for other people you have to think who will read that เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องมีฝรั่งอ่านถูกปะ so you should compare this sound should go I mean should use what kind of letters which alphabet stuff like that ยังไม่เห็นด้วยกับการออกเสียงอยู่ดีมันแบบไม่รู้อ่ะ I don't know it's so ไม่รู้อ่ะ I don't know but in my opinion I really don't agree with that but in English it's called Bangkok okay Ben you write a lot of English today that is good but actually Bangkok is the name that called this area before the word Bangkok oh really so we got the word Bangkok before กรุงเทพ really I didn't know that thank you for the roses who was that just now I could not read what's your name MH Thailand MH Thailand อาจารย์ครับออกเสียงคำว่า first รู้สึกยากจัง really first both are okay American first British first okay เวลาเราอ่านออกเสียงยากอ่ะคุณแนะนำว่าให้เขียนเป็นภาษาคาราโอเกะภาษาไทยอ่ะภาษาคาราโอเกะแล้วตอนที่เราจะออกเสียงคำนั้นให้ดูที่ภาษาคาราโอเกะไม่ต้องไปดูที่ภาษาอังกฤษแล้วเราจะรู้สึกติดปากได้ง่ายขึ้น that is at the beginning maybe that what you can do that is my advice สยามบางกอกกรุงเทพมหานครสยามก่อนแล้วก็บางกอกแล้วก็กรุงเทพokay alright นั่นคือภาษาไทย okay fine but in English well a lot of people have known Bangkok and in a sudden out of the blue you want to educate them hey from now on I mean wait it's actually กรุงเทพมหานคร okay Bangkok okay both are okay I'm not talking about that because I mean a lot of media got confused about that point actually we are not going to change from Bangkok to กรุงเทพมหานคร no people can still use the word กรุงเทพมหานคร or Bangkok but officially it should be กรุงเทพมหานคร in the bracket Bangkok ในวงเล็บว่า Bangkok มันได้ทั้งคู่เขาไม่ได้เปลี่ยนนะเขาแค่เหมือนเป็นการลงทะเบียนให้มันเป็นชัดเจนในเชิงการเขียนอะแค่เมื่อก่อนเปลี่ยนจากเซมิโคลอนเป็นวงเล็บเท่านั้นเอง I'm not talking about that I'm talking about how to spell the words translated directly from Thai alphabet to English alphabet that is my point yeah can you pronounce no in British please no I don't know no well actually this is not the way that I pronounce it normally but no I don't know yeah stuff like that do you know that do you want to go there no I don't want to คุณต้องเข้าใจในความเป็นสากลกับความระดับประเทศด้วยค่ะขนาดตรุษจีนที่ไทยที่จีนที่อื่นๆยังไม่เหมือนหรอทำไมตรุษจีนทำไมไทยกับที่อื่นไม่เหมือนหมายถึงช่วงวันที่อะไรอย่างเงี้ยหรอจริงอะโว้หนูรู้ประวัติศาสตร์เยอะเหมือนกันนะเบนตาลีขอบคุณค่ะบางคำออกเสียงผิดตลอดit doesn't matter we learn from mistakes but the easiest way of how you pronounce how is it pronounced just go to talking dictionaries there are I mean whatever dictionaries that you feel that you feel comfortable with but it should be standard one Cambridge Dictionary Oxford Dictionary or Longman Dictionaries and then press the audio button to listen to the word how is it pronounced correctly and then sometimes it will be American pronunciation and British pronunciation you just choose whichever you feel like and just remember that one so why not go back and use Siam at all you don't want to be honored เบนหนูไม่ได้แปลภาษาใช่ป่ะหนูเขียนเองใช่ไหม
ถ้าหนูเขียนเองโอ้สุดยอดมากเลยคนข้างบนก็กะโหลกกะลาค่ะความซวยเลยมาตกที่ภาคพื้นประชาชนอย่างเรา I can't pronounce no like you. It comes through practice. You know, I cannot pronounce this word in American pronunciation, which we got this issue last 2 times. If I am not mistaken. Oh my gosh, what is it? Oh my gosh. I think I remember you lived DDJDT12. I feel like I've seen you before. This word, what is it? Regret. Regret, yeah, So this word, I cannot pronounce this word in American way, but I think I feel more comfortable to pronounce it like regret, which is more British, So regret, yeah, regret, not regret, yeah, but I don't remember, I don't know, I don't feel comfortable with this, so I feel more comfortable with regret. Margarita เราที่พยายามออกเสียงคำว่า help อยากค่ะ help ตัว L จะอยู่ตรงกลางตัวขึ้นต้นคือเสียง H ตัวลงท้ายคือเพหน่อยใช่ป่ะตัว L อยู่ตรงกลางแต่หลบหน่อย help ลิ้นมันจะแบบประมาณนี้หน่อย help but when you speak a little bit faster you won't be able to pronounce it very super clear, and that is natural. Well, in order to practice how to pronounce the word, why not try to practice how to pronounce the whole sentence? It's like how to speak the whole sentence. Well, you get to learn how to pronounce the words automatically. And then you can use the language as well because you know how to say this in a real situation. เบนบอกว่าการใช้คำเรียกชื่อค่ะไม่เหมือนกันเลยบางอันก็ทับศัพท์บางอันก็ใช้คำที่เป็นสากลไปเลยจะเห็นได้ Well, yeah คือ well, the end of the day make it easy for other people. I have been practicing British English around 1 year but still American. I guess if you want to change or if you want to train your accent to be more British accent rather than American accent, one thing is that if you're good at imitating or copying, well, it will be easy. But if not, well, you just have to keep practicing it. But however, accent is not the most important thing, as I usually tell people. Yeah, just call me Bella, okay? But I won't be able to remember that. Okay, but I'll try. Bella. Your ID and your profile picture like that, and then I'll have to try a lot to remember. Bella. 1, 2, 3 things, and then save in my memory. Margarita, I can't. Well, practice makes perfect. It won't happen in one day, but it will if you keep practicing it. But for some people, well, to be frank, but for some people they can't change this kind of thing. For example, there are a lot of people who live in the English speaking countries for 10-20 years but they still have their own accent. Yeah, that's possible, but if you don't really focus on that, it should be fine as long as you can pronounce the words when you speak and then people understand you easily, so that should be fine. Accent is just a bonus, but if you really want to go for that, so keep practicing it, keep speaking, and you should not speak to yourself in a silent mode. You should really shout out, I mean เปล่งเสียงจะบอกว่าไงนะ You should just speak I don't know how to say that. You just have to speak it out. Do not mute when you practice how to pronounce the word. แป
แปลค่ะครูพิมพ์ช้าต้องดูคำด้วยเพราะถ้าหนูเขียนเองหมดอ๋อ ลองเขียนเองดูก็ได้เบลล่าฮ่าฮ่าฮ่าโอเคPanda วันนั้นเถียงกับเพื่อนเรื่องการออกเสียง vaccine โอ้ยแต่ว่า yeah I have checked about this word vaccine not vaccine รู้สึกว่าภาษาอังกฤษไม่มีอันไหนที่ออกเสียงเป็นวัคซีนเนาะวัคซีนเป็นภาษาไทย vaccine เป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราจะต้องมานั่งอันนี้อีกถ้าเรากำลังพูดภาษาไทยออกเสียงแบบภาษาไทยคือวัคซีนเฮ้ยแกไปฉีดวัคซีนหรือยังอ่ะไม่เอาแบบนั้นไม่รู้นะส่วนตัวรู้สึกว่าแบบนั้นกระแดะก็วัคซีนคือวัคซีนเหมือนกับคนนี้ I really hate it personally เวลาดูข่าวภาษาไทยอะเวลาขับรถอะไรเงี้ยก็จะฟังวิทยุอย่างเงี้ยอะไรนะโควิดอะไรวะโควิดเนี่ยโรคระบาดโควิดณปัจจุบันทำไมออกเสียงว่าโควิดไม่ได้วะคนทั้งประเทศออกเสียงว่าโควิดทำไมต้องไปออกเสียงว่าโควิด why ฟังแล้วแบบว่ามันyeah it's not wrong it's just that I don't like it why you have to make it different what's the point COVID why COVID I don't get it แต่วัคซีนรู้สึกเท่าที่ครูเช็คนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกันเราอาจจะเช็คอีกทีก็ได้นะ but as much as I know is English is pronounced this way vaccine วัคซีนคือภาษาไทย vaccine is English swab ต้องอ่านว่าไง swab น่าจะไม่ใช่ swab เนอะ swab ตัว P ป่ะตัว B เหรอไม่ใช่ P เหรอง่ายสุดเช็คจาก Talking Dictionary ไปเลยI am not all correct whatever I'm saying it's just my opinion it's just what I just want to share it doesn't mean that what I am saying they will be all correct so please check again yeahมีคนเจอปัญหาเดียวกันแล้วปัญหาวัคซีนเหรอ is it vaccine วัคซีนเหรอเราชอบดัดจริต no นั่นไม่ใช่ดัดจริตเดี๋ยวถ้ากำลังพูดภาษาไทยอยู่แล้วบอกว่าวัคซีนมันดูเวอร์ไปนิดนึงอ่ะก็แล้วแต่เนาะ but I don't really want you to do that why แล้วก็อันนี้แบ่งปันไม่รู้ว่าเป็นเราหรือเปล่าถ้าบังเอิญว่าเป็นเราอาจจะกระทบ so I have to apologize in advance ก็โควิดเสียงสูงแต่19โควิด19อะไรเงี้ยมันฟังดูแปลกอะคือแบบคนทั่วไปออกเสียงว่าโควิดแล้วทำไมในข่าวต้องออกเสียงว่าโควิดอะไรเงี้ยประเทศพม่าเราก็ยังติดพม่าแต่ว่าในข่าวต้องประเทศเมียนมาอะไรเงี้ยคือแบบwhat's the point I don't get it เท่าที่สังเกตจะเล่าถึงประเด็นที่แพนด้าใช่ไหมแพนด้าที่บอกเมื่อกี้คือเท่าส่วนตัวที่ตัวเองสังเกตนะก็คือว่าthere are some people when they speak Thai and use some English word they try to pronounce English word like English like native English speakers for exampleชอบบอกกระเป๋ารถเมล์ว่าไป Central World ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมไป Central World อย่างเงี้ย like that ไป Central World แบบนั้นเหรออันนี้ก็เยอะไปไม่โดนรุม ไม่โดนมันก็ดีแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์ถ้าจะตั้งใจจะขำตั้งใจจะโกงติงเขาก็โอเค fine แต่ว่าไม่รู้นะส่วนตัวอยากจะรู้ว่าไปเซ็นทรัลเวิลด์แต่ไม่ต้องถึงเซ็นอะไรนะเซ็นทรัลเนาะเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังโอเคอยู่นะแซมพารากอนเย่แซมพารากอนก็พารากอนดีฟังแล้วขัดหูใช่ไหม it's not wrong but it's like มันแบบ what it's like I don't feel comfortable to hear that it's like what are you saying stuff like that ใช่ไหมsweet dream is this your first comment ชื่อนี้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกเมียนมาคือเขาเปลี่ยนเป็นทางการใช่ไม่เกี่ยวกับว่าดัดจริตใช่คือเขาเปลี่ยนเป็นทางการแต่ว่าเรากำลังพูดภาษาไทยอ่ะจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตามก็ได้ป่าววะก็คือมันเวลาพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ใช่อันเรื่องเมียนมาไม่ใช่ดัดจริตแต่ว่าคือแบบคือไม่คุ้นอ่ะคือเวลาเราพูดถึงประเทศพม่าเราก็ยังคนพม่ายังเป็นพม่าเนี่ยMyanmar as a country but Burmese as adjective of Myanmar still be Burmese not Mien or stuff like that no so sometimes you don't really need to follow the whole thing but if you want to make it easy for the whole world to communicate. It's like, for example, you were talking about Myanmar, but you were talking to Thai people with Thai language, so we have our own certain things. We don't need to change everything to be like, you know, ทำไมพูด Big C ทำไมไม่พูดว่าทะเลใหญ่อันนั้นก็ตลกไปทับศัพท์ก็ทับศัพท์ไปเลยอย่างเช่นเหมือนชื่อคนอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นชื่อคนโอ้ย what I'm doing sorry wait oh my gosh alright okayโอ้ยตกใจไปกดอะไรวันนี้ท็อปิกมีมาอย่างเดียวเลย yeah สวอปแล้วทำไมไม่อะคะทำไมไม่โอสวอปอย่างเงี้ยเหรอ I don't know ทำไมพูด Big C อ๋อ Big C ไม่รู้ Big C มันก็ถ้าก็ Big C ก็ถูกแล้วป่ะคืออันนั้นไม่อันนั้นเป็นเรื่องการแปลกนะอันนั้นคนละอย่างกันเบอร์มาเมื่อก่อนใช่มันคือประเทศเบอร์มาเมื่อก่อนประเทศเบอร์มาเราเรียกว่าพม่าแต่พอเบอร์มาเปลี่ยนเป็นเมียนมาเราก็เปลี่ยนเป็นเมียนมาแต่ตอนเบอร์มาเราก็ไม่เปลี่ยนเป็นเบอร์มาแล้วเป็นพม่าเนาะทำงานกับฝรั่งแต่สื่อไม่ได้ภาษาสักทีค่ะพอเราพูดทับศัพท์แต่ grammar ไม่ถูกเขาเข้าใจก็คือจบ yes that's it that is the main purpose when we speak a language ยาออนค่ะใช่ไหมยาอ่อนหรือเปล่าwhere was I just now I wanted to say something just now what was that ลืมwhat I wanted to tell you just now was that about just focus on communication yes exactly but in written form okay that's another way is another thing but however it will give some sort of effects on because you will read the word the end of the day if you write spelling the word like Suvarnabhumi but when you read you should read like Suvarnabhumi so it's going to be a bit difficult and I don't see the point why do I have to make it difficult I don't know I don't agree with that personally I don't agree with that I just want to make it easier make it just like you write this way and then you pronounce this way you just pronounce the way it is written okay done ทำไมหนูเขียนชื่อตัวเองเป็น Benz แล้วทำไมคนถึงอ่านว่า Benzi จริงเหรอ Ben ใช่ค่ะมันเขียนผิดแล้วbut a proper name ไม่รู้เรียกคำถูกหรือเปล่านะ it's like for example your name that is special it doesn't matter what it depends on you how you are going to spell your name your school your province your something very unique in that case I am okay with that because as long as it's not the name that other people will have to say that in general it's like it's very special case it's just only for you it's your name if you're going to spell this way and then pronounce it another way so it's your job that you will have to educate people hey please my name is written this way and then it's pronounced another way so if you won't get tired of telling people that okay fine but it's actually because of your parents name you that way so you actually don't have a chance to correct it unless you are old enough and then to change your name to another name that you want to มีฝรั่งเคยเรียกเบนเซ่ว่าซ่านโอเค fine that's cool สุวรรณภูมิมาจากภาษาฮินดีเมื่อกี้มีคนบอกสันสกฤตตรงอะไรคำแปลเหมือนภาษาเป๊ะเลยโอเค well ก็คือ well as I told you it does for me it doesn't matter this word สุวรรณภูมิactually originated or derived from whichever language Sanskrit or Bali whatever but in this case we are going to use the word not for us not for Thai people we are going to use this word for people from other countries and of course English is an international language so we are going to spell it in English way so why not just make it
easy for those who are going to speak English to read this easily that's my point sweet dream นุชเขียนว่า nuch ไม่มีถูกไม่ก็ถ้าถามเรื่องถูกผิดเนี่ยก็แบบยาวเลยนะเพราะคนที่ตั้งกฎว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนั้นน่าจะเป็นราชบัณฑิตยสถานแหละเขาจะมีแบบเป็นการเทียบเคียงว่าทอทหารเท่ากับอะไรเป็นภาษาอังกฤษชอช้างเท่ากับอะไรเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราอยากให้คนเรียกอ่านชื่อเราปั๊บเรียกถูกเรียกออกเสียงแบบตรงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าถ้าอยากแบบนั้นเราหาได้เอาง่ายๆนะฮะชื่อเราบอกได้ถูกต้องที่สุดว่าชื่อเราจะสะกดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนอื่นชื่อเป็นชื่อเฉพาะใครเฉพาะเราเองเพราะฉะนั้นแล้วแต่เราเลยแต่ nooch yeah people will pronounce that like nooch แต่จริงๆเราไม่มีเพื่อนคนไทยไหมออกเสียงว่า nooch เราออกเสียงนุชเนาะก็คือ n เหมือนกับไม่เสียงเฉไม่มีอย่างนั้นนะนุชใช่ป่ะเพราะฉะนั้น if you want people to pronounce your name in the way that it should be like nut so it should be n-o-o-d or n-u-n n-u-d nut or n-o-o-d yeah nut it depends on you and of course if you spell like that n-u-c-h well people pronounce it like for example they don't know Thai language they will pronounce it like nuch ถ้าเราโอเคกันนั้นก็โอเคชื่อเราก็อยู่ที่ตัวเราเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย Donnie welcome back hey how's your day my friend well okay oh my gosh it's now 8:45 it's been 45 minutes already I started the live at 8 o'clock today right we should write it as the way it's pronounced yeah I agree with that and that is the reason for communication yeahทำไมต้องมานั่งพูดเรื่องนี้แบบทั้งที่บ้านเมืองเรามันมีเรื่องอื่นที่น่าจะพูดมากกว่าเนาะไอคนที่เอาเรื่องนี้มาตอนนี้ก็ขยันเนาะรากเดียวกันค่ะภาษามาจากที่เดียวกันรากศัพท์บางคำของสันสกฤตก็เป็นกรีกกรีกด้วยเหรอ really ภาษาอังกฤษอะมาจากละตินมาจากกรีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแอมเกือบมาไม่ทันIt's alright. You don't have to push yourself too hard. You can always watch it again as a recorded live streaming video on YouTube, on Facebook, and Instagram sometimes. Sweet dream. Is it Bella? No, this is not Bella. เห็นไหมงงแล้ว Thank you so much ค่ะ for what? I don't remember. What did you? I don't know. You're welcome. Ben บอกว่า born กับอะไรอะบันดอนเหรอคือคำเดียวกันค่ะจริงอะรักเดียวกัน2คำนี้แปลว่าเกิดเหมือนกันนะว้าว good okay it seems like you know a lot about the language เหมือนเบนจะรู้เรื่องของภาษาที่มาที่ไปอะไรเยอะเหมือนกันเนาะ very well very good read boomจักร boom like that is that your name I agree with you man yes oh that's Donnie please keep talking in English I do but I'll have to switch to Thai sometimes because most of you are Thai, right? But well, yeah, the main purpose is to speak English here. Teacher, give me your IG, please. Well, all of my social platforms will have this exactly the same ID. KruPeeBangL, the yellow one there, hashtag there. Yeah. For all platforms, I use the same one. No space. Or if you can't find anything, you just Google it and then there'll be a link for you to click on มันไม่เหมือนกันคุณดูสดได้แสดงความคิดเห็นโอเค alright แต่ว่าเราก็จะลำบากไปเปล่าokay I just don't want you to make it it's like I don't want to burden you ไม่อยากทำให้ลำบากSo you don't have to take it too seriously. Yeah. So okay, my point is I just want you to feel okay with it because you can always go back and watch it again and again. Stuff like that. No fun, no learn. Yes, exactly. No fun, no learn. So, well, if
if someone asks me, hey, so Bangkok and Krung Thep Maha Nakhon, how are they different? If someone asks me, how are they different? I would say, well, no difference. Krung Thep Maha Nakhon is Thai word. Bangkok is also Thai and English word. Well, you can call whichever you feel like to. If you're going to talk about this capital of Thailand as Bangkok or Krung Thep Maha Nakhon, you can choose whichever you like to. But if you're going to talk about this city with non-Thai, maybe you'll have to explain. That's it. But it's just a name. Name is just a name that sometimes the value is not in the name. The value is about the thing itself. สาระเยอะไปไม่เอาบ่ได้ชื่อเก่ากับชื่อใหม่แค่นั้นแหละbut Bangkok โอ้แต่ใหม่มันก็ไม่ได้ใหม่มากเนาะมันใหม่มาเมื่อสมัยwhen do you know that when did we have กรุงเทพมหานคร this term กรุงเทพมหานคร we got this term when was it when did we start to call it if I'm not mistaken we changed I mean we as Thai citizens as Thai people we changed from Bangkok to กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศสถานสถานสถิตสายทัศยาวิทยาเกษตรโอเค when did we change from Bangkok to กรุงเทพมหานคร is it รัตนโกสินทร์ period I don't know but however it's not that very new yeah okay but for me it's just a name it's just like people's name well people's name to me is not the most important thing the most important thing is about the person himself or herself it's like if you hello how oh you're talking to each other สมัยนั้นบางกอกต่างชาติคงออกเสียงไม่ได้มั้งคะก็เลยเป็น Bangkok okay for example your friend or someone that person if you don't remember the name of that person but you know a lot about that person for example oh you know that person likes mangoes and he doesn't like durians he usually wakes up in the early morning he is like this like that but you don't know his name I think that is much more important because the value is about the person itself not about the name so why should we take this seriously you know but that's not my point because whatever we'll do Bangkok or Krung Thep Maha Nakhon but one thing is that if we change no but we're not changing we just make an official announcement that hey Krung Thep Maha Nakhon and Bangkok they are the same you can still use Bangkok it just that becomes drama it's been dramatic since last night right ถ้าไม่มีเพลงคาราบาวก็คงจำชื่อเดี๋ยวคาราบาวไม่ใช่อัศนีวสันต์หรอผิดคนแล้วเปล่าผิดวงเปล่าโคนัน I'm gonna say are you a real Conan of course not Conan is not real อันนั้นมันชื่อตั้งแต่สมัยร.1จริงดิแล้วจะกลับไปทำไมI don't know ตุรกีก็เปลี่ยนชื่อหลายรอบ Oh really Byzantium Constantinople and Istanbul alright okay สมมุติเมื่อก่อนตุรกีชื่ออะไรไม่รู้อะแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษคือ Turkey แต่เราก็ยังคงเรียกตุรกีใช่ไหมทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็น Turkey ไปด้วยประเทศ Turkey อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเมียนมาเราเปลี่ยนเป็นเมียนมาเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนให้หมดเนาะถ้าจะให้เกียรติเขาถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นี่หว่าก็คือเราพูดภาษาเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแน่นอนถ้าเราพูดภาษาอังกฤษก็ควรจะ when we speak English we supposed to speak in English context okay this is the what this is the keyword when whatever we are going to say when we speak we should whether it's okay or not okay it should be based on the context when we speak English okay we should take English context
when we speak Thai we should take Thai context that's it เหมือนกันกับการออกเสียงอะไรเงี้ยจะI want to go to the Central World โอเคคุณออกเสียงนี้ผมจะไป Central World โอเคพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะทำให้การสื่อสารมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเนาะใช่ปะเป็นว่าเหมือนเราเรียกฝรั่งนั่นแหละที่จริงก็คือการออกเสียง foreign ไม่ได้ foreigner เห็นบางคนบอกว่าออกเสียง foreign ไม่ได้ทำไมมันเป็นไงไม่เข้าใจเหมือนกันหลังไมค์ไหมครับพี่จี้เรื่องนี้มันมีเรื่องให้เมาเยอะแบงคอกคือกรุงเทพแต่สยามคือชื่อที่ใช้เรียกพื้นที่ที่เป็นของไทยทั้งหมดสยามประเทศไง Siam it's like before this before we use the term Thailand it was Siam or Siam before and other countries call our country as Siam not Thailand but later but I don't know when สรุปมันว่างไม่มีอะไรทำ I think so เห็นด้วยเอก plus จริง maybe most probably หรือไม่เขาจะเบี่ยงเบนประเด็นวะor they just want to change the topic they just want to change the main focus of the public to something else and then that is possible so it's all about politics it's all about politics เรื่องนี้ต้องไปถามพี่แปลกเลยว่าสมัยนั้นพี่แกทำไมเห็นจีนทำแล้วอยากทำเทรนทำเทรนมั้งสงสัยโอเคเขมรอีกบ้านเราเรียกเขมรมันก็ so it's a yeah and you know what this kind of thing if we study history we will understand much betterเขมรCambodia คือเขมรใช่ไหม Cambodia แต่เราก็เรียกว่าเขมรเราไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนเป็นประเทศแคนโบเดียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็เคยเห็นในข่าวเหมือนกันนะออกเสียงว่าเป็นแคนโบเดียแต่ว่าประเทศพม่าทำไมเราถึงเปลี่ยนตามเขาเป็นเมียนมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำถามเนาะทำไมคือจริงๆแล้วI don't know my opinion I just make it easy for everyone and if for example if okay I'd better not say that in too much detail otherwise I'll put myself into difficult situation which I don't want to I don't want to have a problem with authorities I should not but however it's fine because I'm just a small person I am not that very famous so well they're not gonna listen to me you see not many people are watching me not many people are going to listen to me so I won't be able to give a lot of impact to the society at least today not yet okay so my opinion in short oh my gosh 57 minutes already I feel like we just have started รู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มทำไมจะ1 ชั่วโมงแล้วเร็วจังเลย maybe I need to extend our time a little bit longer maybe 10 or 15 more minutes Kalaland is a new name of Thailand no it's a no name not new name if you know I know I think you got me how I can speak English just speak I kimchi just speak IOL I kimchi just speak well practice makes perfect that's one thing the second thing is that remember or memorize useful expression memorize the sentence that you will use a lot in your daily life and try to speak that sentence a lot even you are always even you are alone and then you imagine you're in that or this situation and then you will say this in that situation the more you do that the better you will be so it comes back to practice makes perfect that's it this is not a technique this is not something
very special. This is just very normal way of how to improve your language, and because it is natural as well. This is exactly the same way that you learned how to speak Thai. If you do this thing, you will be able to speak English just like when you speak Thai. Exactly. Believe me, I've done that before. ถ้าว่างขนาดนั้นก็ลองหันอะไรนะหันอะไรจอปอเปลี่ยนชื่อเมืองไปบอกให้ทำงานชนะสภาล่มปล่อยไม่ไหวอีหยังเน่ What is it